Жәларбжьаратәи аконференциа аартуа ақыҭанхамҩа аинститут адиректор Лиосик Аиба аконференциа зҽалазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Иара аинститут ашьақәгылара аҭоурых инарҭбааны далацәажәеит. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы уаанӡа иҟаз ақыҭанхамҩатә ԥышәаратә станциақәа рышьаҭала иаԥҵан ақыҭанхамҩатә институт. 30 шықәса ирылагӡаны ашьақәгылареи аҿиареи рымҩала аинститут иамоу аихьӡарақәа маҷым, иҳәеит Лиосик Аиба. Абри ҳаинститут анеиҿаҳкаауаз, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра аамышьҭахь, абарҭ аинститут ҟалара азыҳәа опытные станциақәа иҟаз рызегьы, уи аӷа инапаҵаҟа иҟан, изԥҽуаз ԥичит, иаанхаз, иигоз нгеит. Абри зегьы еидкыланы аинститут алҳамхыр ҟалом ҳәа Владислав Григорьевич аибашьра анымҵәаӡацызт, Гәдоуҭа даҭааны абри аниҳәа, убри инаркны абри аусура ҳалагеит. Уажә иахьа иубаратәы иоуп. Аӡә днеиргьы саргьы Урыстәыла ирацәаны сцоит, аинститутқәа збоит, егьи ҳреиӷьҵәҟьоу сызҳәом, аха ҳаицәангьы ҳаҟам, аиаша басҳәап. Уи азоуп иахьа ижәбоит шаҟаҩ академикцәа ааз абри иахьатәи ҳаинститут иҳаднарныҳәалап ҳәа. Ари иаҵанакуа зегь даара ирацәоуп. Зегь реиҳа иалскаауа, 20-ҩык инреиҳаны аспирантура иалгахьеит Урыстәыла, 13-ҩык инреиҳаны кандидатск ирхьчахьеит. Сара убри еиҳау еиҿаҳкааз ҳәа ари аҵла неиҭоуҳалак ҟалоит, иануааӡалак ҟалоит, џьоуԥшаар ҟалоит, аха ауаҩы иааӡара даара ицәгьоуп. Убри аҟынтә са сгәы иаанагоит, иалскаауа ҳҿар роуп. 150-ҩык рҟынӡа аинститут аҿы аус ауеит, 52 научный сотрудникцәоуп. Убри научный сотрудникцәа бахәаԥшуазар, 70–75% аҿар роуп. Егьырҭ нас сара сықәлақәа зқәроу, абри зхысҳәаауа, са сзыҳәа абри зегь реиҳа еиҳаны иҳалшаз ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа аколлектив дрыдныҳәалеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аинститут аусзуҩцәа аамҭа маҷ иалагӡаны ирылшаз шырацәоу. За последние 30 лет, благодаря бессменному руководителю и славному коллективу институт наладил сотрудничество с рядом российских научно-исследовательских учреждений и вузов. Среди них Субтропический научный центр РАН, Северо-Кавказский федеральный научный центр садоводства, виноградарства, виноделия, Всероссийский институт генетических ресурсов растений имени Вавилова и многие другие. В этот торжественный день хочется выразить слова глубокой признательности и уважения директору института, академику Лёсику Янковичу Айба, чья неиссякаемая энергия, трудолюбие и профессионализм позволили добиться институту всего того, чем он обладает сегодня. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иқәгылараҿы ирылеиҳәеит академиа апрезидиум аӡбамҭала Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Пиотр Чикмариов Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла ҳәа дшалхыз. Пиотр Чикмариов уи азы иҭабуп ҳәа раҳәо, иара изы даара акыр шаҵанакуа азгәеиҭеит. Анаҩс ақыҭанхамҩа аинститут аҿы акыр шықәсатәи русуреи рпрофессионализми рзы гәыԥҩык аусзуҩцәа аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. Ақыҭанхамҩатә институти Аԥсны анҭыҵ иҟоу ақыҭанхамҩа ахырхарҭала аҭҵаарадырратә институтқәеи аимадарақәа рыбжьоуп, урҭ рнапхгаҩцәа аӡәырҩы жәларбжьаратәи аконференциа рхы аладырхәт. Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Пиотр Чекмариов, Урыстәыла Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Геннади Красников иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Инаҵшьны иҳәеит ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарра аекономика ргылараҿы ихадоу аҭыԥ шааннакыло, атәыла анапхгара ақыҭанхамҩа арҿиараҿы иахәҭоу аусқәа шынарыгӡо. Уважаемые друзья, рад поздравить вас со 130-летием создания Сухумской садовой сельскохозяйственной станции и 30-летием образования государственного научного учреждения Института сельского хозяйства Академии наук Абхазии. Это замечательные юбилейные даты являются важной вехой в истории научных исследований в области сельского хозяйства Абхазии, а также ярким свидетельством поступательного развития аграрного сектора Республики Абхазия и Черноморского побережья России. Благодаря работе профессионального коллектива Института сельского хозяйства Академии наук Абхазии по развитию традиций садоводства, повышению урожайности и улучшению качества сельскохозяйственной продукции, Сегодня достигнуты высокие результаты в реализации совместных с Российской академией наук проектов, способствующих обеспечению продовольственной безопасности наших стран. Глубокое уважение и признание заслуживают достижения в области селекции, агрономии и защиты растений. Рассчитываю, что сотрудничество наших учёных будет и впредь укреплять, обмен опытом будет способствовать сохранению научных школ и повышению уровня проводимых научных исследований. Убеждён, что площадка вашей конференции станет местом содержательного диалога и ярких дискуссий в тёплой дружеской атмосфере. Желаю вам успехов, крепкого здоровья и благополучия. Президент Российской академии наук Красиков Геннадий Яковлевич. Я хотел бы сказать большое спасибо коллективу, который сегодня трудится. И, конечно, хотел бы поблагодарить, Зураб Джотович, вас, как президента Абхазской академии наук, за то, что вы активно поддерживаете этот институт, и он активно развивается. Конечно, хочу также поблагодарить руководство Абхазии в лице президента Абхазии Бжания Аслана Георгиевича, правительства за сохранение нашей жемчужины садоводства не только Абхазии, России, но и мирового значения. Ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы ақыҭанхамҩа иааннакыло аҭыԥ маҷым. Иахьа атәыла анапхгара ари ахырхарҭаҿы ацхыраара ҟарҵоит. Аконференциа иалахәыз ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи аҳәынҭқарратә мазареи априватизациеи рзы ахеилак ахантәаҩы Беслан Кәыпрааи аколлектив рџьабаа азгәаҭо ақыҭанхамҩа аизҳараҿы рлагала атәы шырацәоу рҳәеит. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ақыҭанхамҩа аинститути Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центрқәеи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит, уи иалнаршоит аԥхьаҟагьы аԥышәеимадара. Абыржә лабораториак ҟаҳҵеит хҩык ҳнапы зҵаҩыз, абри имеихаҳакәа аҵиаа ичмазаҩымхо иауааӡо. Уи макьана заа саԥылан исҳәар сҭахым, аха уажәы ҳнапы зҵаҩыз уи, нас, я думаю, ҩышықәса, хышықәса раамышьҭахь иаабоит закәытә лҵшәа ҳнаҭо. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа ҩымш имҩаԥыслоит. Аҩбатәи амш азы асекциақәа русура азгәаҭоуп. Аруна Чагәаа, Камила Џьапуа, Аԥсуа телехәаԥшра.